Actually, one will take all the equipment and the tools. Wek lu rock pe ku chawa. Wek lu rock pe ku yelwa. Wek lu rock pe obera nywana wiwa. We have all the tools and equipment. Kawai tool pete loka ni jemi lueny. We take jaw mano romo konyo wao ni weng. Maka geno chungo la machel. What we lack in actually land is unity. Ripe. Dano pung ki chol chuny ki da ki lok ma chon lok muma peri ba chuli ka chela ye dano ticket ki chuny ki. Yet they are the big people mano ka gu bino ka chel. Chuli would not be tempered with. No, chuli bi beru jomoma peki yelu ge atata. Take for example, watiki lu lok mategu. Loba chuli kany. Watiki joma ka gu loka. Lok gi yewa wa yadi. Lu lok mategu ti ya chuli. Na Maria watiki lu kwan madon. Jomo kwano madon adada ti loba chuli kany. Na madek watiki lu chik. Jomo kwano chik mategu. Kiti loba chuli kany. Na mangwen watiki lu tich pa lu ba mategu maki wiru ge wira. Mategu tie. Na mabij watiki lu dire muony madon. Lu dire muony pe kiluongo ni mategu, kiluongo ni madon. Lu dire muony madon ti loba chuli kany. Kidong mi agiri watiki lu tiru te kwaro mategu. Lu dire te kwaro madon. Gitie. Pendong wi ni pe ngojo na weng pe bino ka chen. Jalwe kalau tela ni ogeno wengu tudu wato matek baka gino mo bino ya chuli chicken ao la machel ke waya ni wan machalo kaka chuli wan machalo lok mategu wan machalo kwan madon wan machalo chiek mategu wan machalo tich pa ba madon wan machalo dire muny mategu wan machalo tente kwaro wan pe wa miru gine ni ya chuli ngo mageo wa bedo maber. Chawa ni nget man tie ne. Ruodi nget man tie ne. Lu chiek madon nget man tie. Lu kwan nget man tie ne. Peke paro be ni we have a tribe. Mamiere wana ye wakonji. We are looking up to people. We are looking up to you people. Una yo nen kanyu kero dana ye. Ka tele ke ro ke nyiru chol chuny mo magena ni ayo betere chuli kamo. Wun machan lu di robet pinche onen. Unen style wuni ka be konyo. Lu lok mategu mati ya chuli. Na machel boss mego team. Le lok matek. Ena chuli le wara ye chayo. Watiku donga to. Dano maka uloko. Wakimalo kuja kiwinyu. Honorable donga to. Watiki Gilbert Olanya ka uloko. Olu to wa chuli bi winyu. Chere kom lo kwan madon. Watiki professor Gala Tigu. Professor Gala Tigu ti kenyu. Ka uloko at least ngej mo ne beru ti wiye kenyu. Watiki kidi la dwa. Professor kidi la dwa. Ti kenyu tuku beri mega gi rupi ingi kenyu ka uloko dano winyu. Me lo kwan madon. Lu tich pa lo ba madon. Father Eric ti kenyu. Father Charles onen tie. Ka opino ka chel timu winini. Lu dire muony madon Father Charles. Unen wunu ngeo lu dire muony madon mati ya lo bachuli kany. Tema wany ti kenyu. Ka opino ka chel machala chuli. Gino mo matimo wapedo lu dire. Lu dire te kwaro. Ena ye they are the misleaders mado. Wuna ye te misleading dano loy weng. John Chawa ngeo lu dire te kwaro chao joma pe bending atata. Pe bending kon dugu. Mano dugu chao tool. Gi teach palu rock. Come your own people. Very bad. We are going somewhere. Pangeo where you are leading us people. Ana loko machalo bulu. Tian loko ni wante lopo ko woon. Kono ti wore daba, kono ti wore koro, kono ti wore yoma beo nyo yoma raj, wante lopo ko woon. Where are you people going to leave us?
pien watiki bir ni unu bi no pi mo anyim ku ja porre ye munyo to non leba chuli unu bi to lutino me le ko no wor kwe di wero gi kwene di bua di ngo achuli kono no ni lutela ni weng bino ka chiel lu kwan ma do lu dire muony dire te kwaro lu dire dini lu lok ma tegu kono gi bino ka chiel weng achuli no wape ki peko mo wa chiel kono no peko mi apa kono mi peko mi balalu kono peko mi baka kono peko mi ujong no peke gang wa ka chiel man lutela ni ngero man tiu tiche ngero man neno yu ne en lutino ne mon ne reme ki wadi ne tumo chuli dong donge iloko kwe ngata no winyo loke be pe